Чӑваш Республикинче те чӑваш хӗрӗсемпе ывӑлӗсене Пӗтӗм Раҫҫей ГТО декадине явӑҫтарма тӑрӑшӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 15-25-мӗшӗччен республикӑра ҫак комплекса халалласа тӗрлӗ мероприятисем ирттерӗҫ. Декада вӑхӑтӗнче спортпа туслӑ пурӑнакансем хӑйсен результачӗсене официаллӑ майпа ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтусене паянхи конференцинче пӑхса тухрӗҫ. Республикӑра ҫамрӑксене, патшалӑх ӗҫченӗсене ГТО нормисене явӑҫтарас ӗҫ малалла пырать. Хальлӗхе шкулта вӗренекенсем ГТОн пӗрремӗш тапхӑрне ӑнӑҫлӑн пурнӑҫларӗҫ, ҫав хушӑрах иккӗмӗшне те пуҫларӗҫ. Вӗсенче чи хастаррисемпе пултаруллисем пирӗн республика чысне ҫурла уйӑхӗнче Белград хулине хӳтӗлеме кайӗҫ. Паянхи куна ГТО нормисене республикӑра тӑватӑ ҫӗрте пама пулать. Ҫак декада иртнӗ май кашни район центрӗнче эпир уйрӑм ГТО йышӑнакан центрсем уҫма палӑртнӑ. Паянхи куна илсессӗн ҫакӑн пек центрсем пирӗн тӑватӑ муниципаллӑ административный округсен центрсенче. Вӑл Канаш хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тата Шупашкар хулинче. Вот пирӗн 25-мӗш майччен кашни районный центрта эпир ҫакӑн пек ГТО центрсене уҫма палӑртса хӑварнӑ. Декада иртнӗ май шкул ачисемпе студентсем валли тӗрлӗ спартакиадӑсем, паллӑ спортсменсемпе тӗлпулусем ирттерӗҫ тата комплекс нормативӗсене йышӑнӗҫ. Тест кӑтартӑвӗсене официаллӑ майпа ҫирӗплетме те пулать. Физкультурӑна кӑмӑллакансен ӗҫпе хӳтӗлев патне хатӗр федераци сайтне кӗрсе регистрациленмелле. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.